Ore utlwe ntata rona. Ke a leboha hle momamedi a khutlile hape marangrang a hao. Tshebeletso ena e ratehang lesedi FM. Ke kgola jwale wa khona hore o ka re bona moo. Matata aruna amorena utsiba Udimahlo metsotso e mashome a mararo ka morao hora ya borobong. Bekeng e shweleng khara lenaneo la makgulong a matala. Re ile ra bua taba tse kgolo, taba tsa bohlokwa. Moruti Maine a beha ditaba hula bukeng ya dibutla. Ba hule bukeng ya dibutla. Momamedi a ba ngola lengolo. Sho! Ah! Ah! Ona katsatsi leo Dr. Malinga abale tsa bua re ha isale ke dutse le lona. Ha le bua ka monna enwa ba reng ke buta. Ka ithuta ntho tse ngata le lapeng la monna enwa wa lekgowa. Ka ithuta. Sure. Ka jeno ke tshwere lengolo la momamedi ya sutuditsweng ke ditaba tsa beke e shweleng. Ke motho wa ntate ya ngotseng lengolo lena. Ha re makgulong a beke e shweleng a tlisitse phetoho e kgolo bophelong ba ka. Ha le ne le bua a ka le bota. Ha le ne le bua ka monna enwa wa thapelo mo le thabo. Monna ileng a kopa hore ha o kena ha hae bokwadinyana bona le mbona o mo siye ka ntle. O busiye mo tswang teng. Ha le hore hlo ena ya hao le boko ba hao bo mathwa ke ditshitshidi. Ditshitshidi tseo tsa hao o di siye ka ntle, o di siye mo tswang teng. Ah! Lenaneo leo le nkare ho lona hona jwale momamedi ke lenaneo la makgulong a matala. Ke lenaneo la hao leo ke tsebang hore ka nako tsohle o le mametse hona le taba tsa bohlokwa tseo di fumanang. Tsa bohlokwa. Ka jeno ke tshwere lengolo la momamedi.
Lenaneo la beke shweleng le tlisitse phetoho e kgolo bophelong ba ka. Ntate ke kopa o ko bale ditaba tsa ka. Mme ditaba tsa ka mohlomong ha o di bala di tla thusa motho e mong. Ke a leboha ngwaneso. Ditaba tsa hao ke tla shebana le tsona. Empa ko ntumelle ke late Mike Bakamela. Ha re Jesu o mpone. Hallelujah, hallelujah. Jesu umpone hangi khateti La pile kinyaha mi pilu iriche so umpone hangi khateti yeah. Hallelujah. Yes. Jesus. Sure. Yeah. Hallelujah.
boka. Hallelujah. Ka matla hao Jehova ke matlafetse ke nka mabenkele. Ngwanaka ke leboha ha re kgonne ho feletsa ntatao ka tlotla. Lepato la hae le bile letle ka tsela e makatsang. O re thusitse ho reka kgomo, casket le dinthonyana tse ngatanyana. Mme, ntate o tshwanela ke ntho tse ntle. Funeral plan e entse dintho di phethahale. Ejo, jwale ntatao o sa ka iphumolela ka kgotso. Selemong se fetileng re lefile 14.7 billion rand bakeng sa di-claim tse nang le tokelo. Ka hoo, kgodiseha hore Old Mutual has got you covered. Kgetha cover e tsamaelana le dihloko tsa hao ho tloha ka 26 rand ka kgwedi ho ya ka dilemo tsa hao. SMS-a lesedi ho 43181 kapa o bue le moeletsi wa tsa ditjhelete. Old Mutual Life Assurance Company SA Limited ke mofani wa tshebeletso tsa ditjhelete le insurance ya bophelo wa semolao. Ho na le dipehelo. Bareki ba DSTV Access le ka kopanya DSTV Access subscription ya lona mmoho le DSTV Home Internet bakeng sa 120 rand fela ka kgwedi. Ka theko e tlase ya 249 ka kgwedi o tla fumana DSTV Access subscription le 50 gigs tsa Home Internet mmoho le router. Romela molaetsa o reng Access 50 35124. Dumela hle ngwana mme. Wena Dineo ke a bona selwane. Hey, what did Sunday se tsana le di Ko shebi. Data ke tiba letsatsi Semohe. re charge hore ke ka 20 rand lo feta beke le beke ho Telkom prepaid Ko shebile. Ke a leboha ngwaneso. A blessed Sunday. When I'm poor, Obri Mahlatsi. Hi. Dumela. Mpho. Ngwana Mahlatsi. Ke o bone. Nunu Ndlovu. Dumela hle Nunu. Ndlovu. Khotso. Ke mmona Tato wa Motaung, ke mmona Nunu wa Ndlovu, ke mmona Danisoma. Se ke kwa Skobani ke moshebile kwano ke mmona le Makatleho ke nwa o kene kwano lona sefako khotso hlem karana na le leholo la makhulu nga matala yo liswa ke le wena Danisho le wena Pulenga khotso senga letsatsi lena emwe le monyama metsinga makhulu nga matala wena Taua morapedi o ngwaneso ore amen tsolofelo ore amen wena ema ore ke khotso ya Jesu ka mona ka thogoza le wena Solomona wena lebohanga ere ke tle ke bone emunkenwa wa ha ke mojalefa yo ke mmonang hona jwale o bathunga le wena Anthony wa Makgetha kethiwe ke a bona bonolo o ro kene le naneong lena le leholo la makhulong a matala King Hloni khotso ngwaneso. Lengolo lena leo ko tshwaretseng lona la momamedi ya ngotsenga ha ne a sututswa ha bohloko ke lenaneo la beke e shweleng. Ntate Motaung ke a leboha ka lenaneo la makhulong a matala. Empa lenaneo lena ha ke re ho wena hoja ke ile ka le mamela ka nako. E ka be ke se down and out. Jwalo ka ho le jwalo hona jwale bophelong ba ka. Tsatsi le leng wena le moruti Maine le ile la bua la re motho o hole haholo le bophelo ba hae. Mme ka tsatsi leno o itse a ke le mametse ka kwala seyalemoya ka tswa ka tsamaya. Ha te bekeng e shweleng ke tlabela hape ke kopana le lona le ntse le bua le nna. Ke le metse baruti ba ka ho fedile ka nna mme a ke batla hore ho tlo fele ka motho e mong. Tsatsi le leng wena Motaung o kile wa etsa mme a ntswalang
gore a mpitsetse haufi le seyalemoya ka mora hoba ke nyale ke be le mosadi. Wa bua ntho e nngwe wa re hona le e mong ya sa batleng le hore a o mamele hona jwale. Ho ka etsala hore be motho eno o tinwa le ke lentswe la hao. Ya ba hore wena ya qetang ho fihla hoseng o le ntate wa lelapa o sa roba lehae, kena ha hao ka khotso, o ske wa tina bana wa tina le mosadi wa hao. Mme ya ntsheba mahlong a re ha re dule re mamele. Ya re ha o tswela pele wa re bosiu a se thaka motho, bosiu bo batla tjhelete, wa re bosiu bo batla monna. Itsa o qetela wa re wena o keke wa tsama bosiu le monna ya tla dula ntsa kadima a bitsetsa banna ba ba ntlwaneng a ile o kadima tjhelete hobane ho mathaka le masiu ho batla tjhelete. Ha o ntate wa ka mona ha o qala lengolo o itse ho nna o no sa rate le ho mmamela, empa wa bonahala hore o a ikutswa ha o mamela lenaneo lena la makgulong a matala mme le fihle le bue le wena. O a mamela o tswa o tsamaye o be le letswalo o khutla hape o le mamele ha le bua ntho itseng o tshowe o tsamaye. Ho re tse ding tsa dintho tseo di ngotseng kwano tseo buang ka tsona ke buile ka tsona gale. Ntate wa ka mohlang o tsho jwalo o re bosiu bo batla tjhelete ha bo batle wa re bosiu a se thaka motho, wa re o tsekela le masiu ho batla tjhelete. Wena wa ba wa re o keke wa tsama le monna yo reng ha le se le tswile le dutse kae a ye ntlwaneng a ile o kadima ditjhelete tsa banna ba bang bosiu, hobane bosiu bo batla pokotho e tletseng. E ne le nna eo ke ne ke tsamaya bosiu ngwaneso, ke fihla ha ka hoseng ka bohora ya boraro, ke kena mesong, ke kena ka bohora ya bosupa. Mosadi wa ka ona ke a mpolella letho ka tsatsi le leng, ka tsatsi le leng. Ntate Motaung wa re wena ntate Motaung hona jwale ntate I'm down and out, empa tsatsi le leng o ile wa re ao bathong o ile wa re ke a tseba mo leng teng mo mamedi ha ke bua ka ntho ya o fihla lapeng hoseng, o fihla mesong, o kene o le ntwa, o tletse ntwa, o sena khotso. Wa re ntho eno wena ya o tena ebile ya o nyahamisa. Ya ba kere ho mosadi wa ka wena o ntso o buletse mona, mo jwetse mono Motaung re a se business ya hae eno, ke business ya ka hore ke kena o seng ke kena kana komang ke ha ka mona, ke tla kena kana ko ye nngwe le nngwe ko nyetse
ke dula le wena mona ka morago ba ke mo arabe jwalo ntate wa ka ya ba wena hore ha o bui jwalo hobane o nkgoba ka mantswe empa o llela mosadi enwa le bana ei ntate Maine e ka re nka thola hanyane monnenwa o tla pelo ya ka fela re ke nke mabenkele Fa ke abelela hore mme wa ka o joine Sales Millionaires Club ha sa bapisa di-price ha reka ebile matsatsing ana re omanyetsa ho tima gizara ha o hapa ebile o joina Sales Millionaires Club ho ba le matshwao ipe monyetleng wa ho ba milione ya tjhelete data motlakase kapa petrol ha Sales fetola bareki ba lehlono ho ba dimilione beke le beke hlabuleng lena ho feta moo hapa le meputso e mengata letsatsi le letsatsi kenela ho Sales app kapa tobetsa *123# ho na le dipehelo. Sales, change your world. ntate Motaung e re ko bolelle ka jeno ke hona ke bonang hore tshwantse be ntho eno ke ile ka etsa business ya ka ha ke ka bua ho ya ka mo ke ileng ka bua ka teng mohatsaka o ile antloela le bana ba ka a itsamayela a re utlwile ke nna a ko re ko bolelle gona jwale e re ko bolelle gona butle mo mamedi ntho ke tlo e bala mo e re ke bapale pinena he touched me ntho ke tlo e bala mo motle pinena lentswe lena le matla ke la setšhaba moshimana theoang ka mona ka matšhabeng he touched me mona o na tsama le hlopha sena se bitswang ka hore ke Trinity. Hai ke batla o bala taba ena ntate Motaung ka jeno bana ba ka ba hodiswa ke monna e mong bana ba ka ba babedi wa ngwanana le wa moshimane ba hodiswa ke monna e mong mentwe o tlampelo ya ka haholo nna ke ne ke itulela motseng mona bana ba ka jeno monna eno ya bankile mmoho le mofumahadi wa ka ba rekile ntlo sa Papong ebile e ngotse ka Sesotho sa Papong bana ba ka ba dula moo le bana ba ntatenwa ba dula ba le bane ke bana ba bane e be ntate le molekane wa ka matsatsing ana ke ile ka feta sekolong moo bana ba kenang teng ka fumana moraka a tsamaya ka koloi a ilo lata bana ba bo sekolong ka leka ho mo dumedisa ha ka ntumedisa ka phamisetsa enwa wa ngwanana letsoho a ntsheba fela ntate ke lemetse
Enera ha o bua mme wa ka re ke mamele ka re le ho mme ya ntswalang. Wena mme ka o dula ntse o mamela bo Motaung mona le bo Maine a se business ya bona hore ba mpolelle hore ke fihle nako mang haka. Ka jeno ntate Motaung mo ke dulang ke fihla ka hora ya boraro motsheare wa mantsibuya 3 o'clock ke se ke le ka tlung. Ha ke sa kgona ho fihla hoseng. Ke se ke tshwana le ngwana sekolo hobane ha bana bana ba tswa sekolong ke ya mo sekolong sa bona ke lo ba sheba era ke qeta ho ba sheba ke tsamaye ke khutle ke leke fela ke re ke tla ba dumedisa. Ha ke tsebe ntate, ha ke tsebe le ho ntate Maine. E re nna ke late moruti Maine jwale e ba boima jwale taba ena hona le mantswe a mabedi a buile mo mamedi a ke tsebe le wena mohlomong nka re ho wena o ko kene ka nomoro ya 0 hona jwale ko fe nomoro ke re ko kene ka 086 000 3084 na monna enwa tabena e buang na o tlamile hore ebe ka jeno o a itshola hobane o na etsa ntho a ratang o na etsa ntho a utlwisisang o tshojalo ke yena a se nna o tshojalo re yena o la jwetsa mmae a jwetsa le mosadi wa hore yeno a se business ya hore a ka bolellwa ke batho ba bang ha holo jwang ba sa ba tsebeng ba ntseng ba bua se le moyeng na ka jeno monneno a ka tlamela hore a itshole na ke a botsa hle mamedi be ka re ka bua ka tlhompho e kgolo kharanana la makgulong a matala ke tlanka mo mamedi a le mong hobane jwale ke lokela ho lata Maine hona le mantswe a mabedi a ngotseng mona hlomo Maine e tla re ha bua le yena ho tla ba betetsana mo mamedi o moyeng ho lesedi FM dumela ntate le bua le wena ka jeno lesedi le bua le wena ke o taba he mo mamedi ke leo lengolo lena he jwale ntate wa pele fela ya kenang a re lesedi ka jeno le bua le nna a morena hai monna ro sa fetwile ngwana sekolo o ya sekolo nga ile o sheba bana ha ba batlutwa nne ke se ka yena ebile ngwana hae o reketse koloi ke ntate ene monyena o tsamaya ka yona o lata bana ba bo sekolo o dula sa papong jwale mo mamedi mo yeng khotso ntate ke teng ke a leboha mo mamedi ke a kwala ka wena ke a o Maine khotso hello mo mamedi o khawile mo mamedi dumela khotso ke temme wa ka ha o ba thunga e re ke Maine ka bo madima be mamedi o khawile moruti Maine sebaka ke sa hao ntate Motaung mofokeng wa ka mofokeng e motle ha le boimanane o lena ha ka wa imelwa le wena e Maine o ke wa imelwa le nna ke imetswe ka phabising ya khatso le khale yo Maine be butlo ska le ka wa ruimetswe ntate Motaung re abadile mangolo
lena ha o nyolo a ka lona Mofokeng. ke hlile ka khutlela morao dilemong tsa bo 1990 le metsi supileng ke shebile sesiu sa rona Mofokeng. oba mongodi wa ngolo lena o ngola hona le dintho tse wa di hopola Maine jo oba mohlamonene Maine una sadi batho empa ngolo lena jole re le fumana le tshwere dintho tsa maobane bathong moruti Maine emisa koloi mona o tlohelle engine ntse matha ke ba bakae ka jeno lena ntate Motaung ke re na ke ba bakae Maine ba phelang ka ho ikwahlaya hallelujah momamedi ha ke tsebe na ho ka empa naneo la ka jeno le ya re kholotsa naneo la ka jeno lena le sheba ka hare ho rona ke mareng ke ikwahlaya hallelujah a ke tsebe hobane nkile ka etsa jwalo ne ke kene ke ikwahlaya ntate Motaung moruti wa ka ngolo lena ke lengolo la motho e tlileng o shebile morao motho ya apesitsweng ke ho ikwahlaya hallelujah lengolo lena le phophoma ka bohloko Maine empa sejana kapa setshelo e ntse le ho ikwahlaya hallelujah hobane ha o ikwahlaya ekare o ka busetsa nako morao ekare o ka nka wa sutumetsa wa fihla wa lokisa wa qala hape bophelo ha bojwang hallelujah ke lengolo le tswang ho monna yo banna ba ile ba bua le yena khotso ra bua le yena mme wa hae a ba bua le yena hallelujah a re na wa utlwa ntate Motaung na o reng ntate Motaung karabo ya hae ya mehleng e ha se business ya bona a ko ya hanyane fela morao microphone wa ha mo moruti Maine o matla haholo hodima microphone wa o khotso tswela pele a se business ya bona a re ha se business ya bona hore na ke kena kana koma ha ona monna ya tlampolella ke kene kana koma hallelujah ha ona motho ya tlalaela bophelo ba ka hore ke phele bophelo ba ka jwa ntate Motaung pina yena ke a itseba ke tseba line eno moruti Maine o ya ka bua ntate Motaung ke a itseba ha ona motho ya tlampolella ke phele jwa ke a itseba line eo ha ona motho ya tlanjetsa ke etseng ka bophelo ba kakata ha hona motho ya tlampolella ke phele jwa palama ha ona modimo lefatsheng mona modimo mahodimo lefatsheng mona ke etsa ntho e ke rata se Maine tsama Motaung hona le momamedi ya tseba mantswe ya momamedi a ko bua le rona manaolle sa wa tseba line eo e reng bophelo bona ke ba kakata ke etsa ntho e ke rata le wena ka nna etsa ntho e rata ntate Motaung momamedi ha ka kena official page ya rona a ko bua le rona re tlo rapela le wena fetellong ya naneo lena ntate Motaung re ke shebe ka ho monna eno hallelujah yena ya tletseng ho ikwahlaya wa tseba hona o ikwahlayo ha ile bohloko e le hore ha se taba ya diqeto tse fosahetseng ya hle ntate Motaung re ka shaba ka tsela e nngwe empa hona le mantswe ya mang ha o ka mathela le qepella 457 ya morutwa le mohlang jobo nkile ka mo utlwa a bua empa yena o batla a le maemong a fapaneng le ya monna eno ke mpa fela ke mathela temaneng eo o ruko utlwena bohloko na boreng ha motho o hetla o sheba morao ke ho yona moruti Maine 457 ere mashoma mabedi hola nka boela ka bona kgwedi tse jwalo ka tsa mohla monene ka bona kgwedi tse jwalo ka tsa mohla monene le ditshiu tsa mohla modimo o neng o mpoloka Maine
dinako tseo a neng a sokodisa molekano wa hae a ena le lelapa a robala ma batlang go robala teng a fihla ka nako a batlang go fihla ai gopola nako tseo a ntse a nthiba ngwana modimo gopola nako tseo a tlametša le a re ntateng eo o tla šwella tseleng gopola dinako tso molekano wa ka a neng a nthiba re ska etsa jwang gopola dinako ntate motamona le momamedi ya gopolang dinako e ka re re ka busetsa nako morago kakata gopola dinako ntate Motaung re dikgwedi tsa mohlamonene gore ke gopola dinako tsa mosadi enwa dikgapha di le di tsholoa ke tiisitse pelo e ka ke ya lejo kapa pelo ya moralla ntate Motaung a ke re utlwe bohloko bona halleluja gore a tswela pele gore hlenge le bone la ona le ne le kganyetsa hloho ya ka lesedi la ona ke ne ke tseba go tsamaya harra lefifi ai honsha go no ka etsahala ke khutle ke busetsa dintho morago ke lengolo le o le fumana lengolo le rwalletseng ho ikwahlaya halleluja lengolo le o monga lona ila fumana monyetla le sebaka empa a nnena tseo a di furalla e tshwaraganya le maine re mabenkeleng e boetse e kgutlile Cherry Jazz Festival 2023 e utlwisetsa Sipho Hot Sticks Mabusa, Bustinova, Master KG, Kaya, Temito, Mamiki, Prince KB, DJ Finzo le ba bang ba bangata. Sebaka ke Pittsburgh Showground ka Moqebelo wa la 25 November. Tikete ke 350 fela, computer ticket dikete di tla bulwa ho tloha ka hora ya 10 hoseng. Re kopana Pittsburgh Showground re lo jamona. Are you ready? Oh my God. moruti maine o di mahlome tsotso ke le shome hona jwale ka mora go raya le shome le nana o ke makhulong a matala mo mamedi nomoro ya mohala ke 086 003084 ke mo re leng teng le moruti maine o ka kena le WhatsAppong ya lesedi FM ya 083 284 0008 ntate maine ke ne ke re ha ke thewa le lengolo lena ntate Motaung utlwa mona o re mofokeng wena ngwana chifi jwale ke kwale ditaba tsena ha ke qetela o le bala ke moana re ha ke tsebe ke etseng ntate moruti maine mmoho le wena Motaung utlwa fela ha tloa mona o reng o re na a ka khona go lebala le hore moya wa hae o se hlole o bona bana ba hae mmoho le molekane e motjha wa mofumadi eno wa hae o re hobane o dula a ba bona o re mbana o kelellong ke dula ke ba bona o bile o ngotse dikelellong ke dula ke ba bona dikelellong tsaka ka nako tsohle ke fitile ha bona makgetlo a mane a mahlano mme ke bona bana baka ka moo ba thabileng ka teng le lapeng leo moruti maine ebile jwale o bitsitse wena mona nna ke tswile jwa moruti maine ke ka hara bothata I'm down and I'm out ke a leboa bontate o tloana ne o lena ai jo
Untsa togo ke tsamantswe ya reng I'm down and out. Atjhe Maina. Ala le qala jwalo. Moruti wa ka. A jwale tsama nna ke a o tloela Maina Bibele ke eng. Le fella jwalo ha. O reng man? I'm down and out. Ntate Motaung ke qaleho ya lengolo. Tsama kakata. Ke phethagalo ya lengolo. Yo. Mo moruti Maine le ntate Motaung ba kenang. Ntate Motaung ke ho sheba qaleho le qetello na di a tshwana. Maine. Me re tshwanetse le hlola rona le be dipakeng. Maine. Mohlomong re tle re leke ho thusa qetello. Ya hle. Oba qaleho e bile mpe haholo. Me qetello e ka nna ya fetoha. Ntate Motaung nang lena ka jeno. Le batla re se ra tlodisa dipolelo le maele a leng ka hare ho ona mahlo. Bua hle. Empa re ele hloko polelo ye nngwe le monna e ka ntate Motaung. O batla taba tsa hae di loke. Di tla loka jwang a le ya moruti Maine. O reng jwale? O bua jalo ka monna wa Mosotho. Ke mo utlwile ngwanong la hae. Morena. Jwale ha sa nyoloha a menahana le mehlala. O re ke batla ho ba monna ya phethahetseng. Empa kgetlo lena o sheba ka horo. Maine. Tate Motaung, tate Maine nthuse. Ke be monna. Hallelujah. Ke kopa ke rere jalo ka moruti wa lekeisheneng. Rera. Ke entse di-flop. Moruti Maine ke fositse dipokoto. Ntate Motaung ke entse potso. Modimo o na tlisitse mofumahadi hono. Ka bapala ka ena le bana ba. Dintho tsa mohlotha o di atleng tsa monna eo. Jwale o mo etsa hantle. Monna eno hlokometse bana ba ka. O ba neya tsohle. Leihlo la hae le shebile mo sa tshwanelang a shebetse. Bua moruti wa ka. O ba hore monna eo o etsa eng. Bua moruti wa ka. A iske ya ba taba e fihlang ho yena. O bile le sebaka sa hore a ka etsa eng ka. Ha re bue ka dintho tseo monna eo a di etsang. Hallelujah. Ke boikarabello ba hae jwalo ka monna. Hallelujah. Empa jwale morasi leihlo la hae bana ba ngwana o kganna koloi ngwana o etsa ntate Motaung a se lebaka ha lokise taba tsa hae jwalo ka ha lla ho rona. Ke thotse moruti Maine kakata. Hantle hore taba ena ha se ya monna ena fela e ka nna ba ke taba ya ka e ka nna ba ke taba ya momamedi ya reng ke a ikwahla ka jeno ntate Motaung pholo ya hae e qala hona moo. Ntho e ke ratileng ke ena o bua nnete ka molomo wa hae. Kgetlo lena ha susumetswa ke mme wa hae hore a bue. Mme wa hae o buile a thola jwalo. Ka sa thotse jwale ke ena a bua. Ore I'm down and out. What's about ntate Motaung? Hello. Anke ke behe tjena. Nomoro ena ya hao letho. Ya moruti. E fetola boleng. Hallelujah. Ka ba le nomoro ye nngwe pela yo. O reng jwale? Tsamaya le nna ska ba lahlela. O reng moruti? Ke re nomoro ena ha o letho. Noto ha ena boleng. Jwale e nne wa boleng ke ha ona le nomoro ye nngwe pela yo. Bua Maine hle monna. Nomoro ena ha e tloha a ka re momamedi a ka nkutlwa. Bua. Nomoro ena ha e tloha ho sala ha o letho kapa zero. Yes. Jwale ntate Motaung sala e sala wa tabela ke tla kwa le wena. Mme o na le teng bophelong ba hae. Boleng bona bo le teng. Mme ha tloha boleng ha boyo ha. Maine. E re ke iphete hape ntate bana le mme bana ba le teng pela ha o le. Ha tloha
wa pepeseya hape ntate Motaung ha ona bohloko bo tshwana le bo mme monneno wa eso ha re na mokhalla matsoho ntate wa ka ane o lena le tlile o phidisa le o hodisa lo aha o re noto ha isena ho hong ka thoko ha ina boleng ntate Motaung o sa kgathaletse e qalang ke nomoro ka bo e qetellang ke nomoro kakata empa ha o ka ha ema nngwe ya ba ha o letho jole ha isale ha o letho e se le leshome acha ha ka ba ha o letho ha tla nngwe kapa ha tla pedi jole ha isale ha o letho e se le pedi kakata ntate Motaung ha re ka ra thusahala nna le momamedi wa tshebeletso ena hore re se ra nka baratuwa ba rona ha ke tsebe nna ke tla sebedisa lentswe le teng for granted nako yo modimo a ntseng a re atameditse mmoho kapo a ntse a re kopantsha ha re se ke ra bapala ka maikutlo a rona ntate Motaung e re ke qetele taba ena tsamaya moruti qetela taba ena monnena ba tla dintho di ntate Motaung ke kopa o kompalle ka lentswe la hao leo ntate modimo o hlomalofaditseng bukenya mo ekelesia kgaolo ya pele temana ya 18 leqephe o ka ya ho 549 ke tla ho yona moruti 549 moekelesia ke ho yona moruti e qetellang hobane moo ho na le ntlhalefo e ngata ho hlomoha ho ngata yes Maine kama iti ya ona lona mo ho na le ntlhalefo e ngata o hlomoha ho ngata o teng le hona etsa dintho ka o rata ha rona re le di clever alo ya bohlale ko tsaba Jehova re le di clever re le di clefete ntate Motaung o sena motho ya re jwetsang le rona re jwetsang batho ha re tsamaya re thuthumela ntate Motaung o bona le ha re hata re tsamaya ka lekeke au suka man ntate Motaung le rona mo kapati o sena motho ya re jwetsang au suka la qetellong ya ditaba ya monna o kgutlang go are ke kopa ke mpe ke tentse ya ke bontate ai Maine a kgutlang la hore nka etsa jwang jwane Maine nna ha o sheba ha ke tsebe mofokeng o tla bua le nna wena ditaba tsa lehodimo di theoa fela nna motho ena o batla o gutlela hape ho mofumahadi wa hae ha ntsa feta le distrateng tseo a sheba le hore bana ba hae ba dula ba thabile ba bapala o batlang ka moma o batla eng ntate Motaung ke hona a elellwang boleng Maine me ho bua nnete nako ha antsa na le hore a bue le bana e tla fella moo mme o tshwanetse jalo ka ha buile re a ka thuswa jwang hore a lebale ha wa tshwanela o lebale bana ba hao hallelujah ntate Motaung hape ke ena ha se ntho e tla tloha kelellong ya hao hallelujah e tlo phela le yena o fihlela letsatsi le hae la o qetela lefatsheng Maine empa ka thusahala hore ha ya pele a ska pheta phoso ye monna ye mongwe la bua mantswe yana re ha ke entse phoso ha ke dule phoso empa ke ithuta diphoso kakata jwale a re ke yona ntho mo matlafatsang ya mo hodisang ntate Motaung monna ena e re mo solo ya Johane khaolong yona yeo ya pele temaneng ya borobedi e re ha re na sebe ra ithetsa Maine minute ha ye ho kakata temana borobong e re ha re ipulela dibe tsa rona oh yes modimo wa tsepela o lokile hore o re tshwarele dibe mme o re hlatswe bokgopo bo ntate Motaung monna wa haeso kenyena episodong
ya mo apostola Johanne ya pele kgaolong ya pele temaneng ya borobedi Yo. ha ke batla mahlo ya shebe ho verse 9 Yes. ha re ipolela di ke tlo kopa hore a etse nako Yes. a bue le modimo a kwale phapusi ya hae a lle ho modimo a ipolele ho modimo a mo bolelle a re ke entse pho Oh, yes. mme o tloa mona ho ya pele a phele nnete Hey. a ska ba a phela boikaketsi kapa leshano Ah. jele bothata ke bona ntate mo Bua Maine hle monna. ane monna yena wa hae so o ntsa batla motjha Hey. hore a ka atamela ene le mofumahadi wa hae Ah. ke a tseba ke ntho a e batlang ke a tseba dintho di ka tsa fetoha ka tsaba moruti wa ilo tsa fitli ke a tseba ntho a e batlang ntate Motaung ke hore ha ka mo ama ka kwa mo tshwara diatleng tsa hae e ka re ntate Motaung re ka ra phamisa wena wa ditseba bini sena hona le ile ngare it's too late How to love me now. ntate Motaung na kwa sei The Dolly Parton. ntate Motaung ke tsebile hore jalo ka sebuhudi dintho tsena di menwaneng ya hao Hey, Maine. moreso nako e se ile tsatsi le phirimile ka ntlong ke tswa ha o ntso atamela o tsebe jalo tla bo atamela moeding wa tau eo Hey, Maine. ska ba bapalla meeding e wena etsa khotso ya hore ke entse phoso mme a ke dumele molekano wa hae ya motjha a ka dumela o lo bua o lo ikupela ditshwarelo empa mohlang o fumaneng sebaka Whoa. tshwanetse o kope tshwarelo jalo tloa mona o ya pele Hallelujah. re ipoletse dibe ntate Motaung re se re phela hantle Yes, sir. o entse diphoso Kakata. ntate Motaung re ha ba o kwala lenaneo la Kakata. re se re ya pesalemeng ya 50 a na le motso le mong o na le seboko empa se nang le tshepo ka hare o ngola mantswe yana Dafita hore oho modimo nqauhele ka lereko la hao Ah. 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 Hey. monna yeso mo ifong kgotleng ha ro leleke re a tseba hore mo a khotla ha tsekise atamela jale ro apese ya pele ke yena o ba le nnete wa buleya ho modimo Yes. a ipolela ho modimo melato ya hao jale o nka tshwarelo e ba kobo ya hao e ntjha ho ya pele ntate Motaung e ka Dafita ha ngola o sa re modimo ntho ke kopang ho wena ke ena ko re o ntlhatswe jwale o ntlhatsisise bokgopo ba Ah. Ah. ha qeta hore o mphekole sebe sa Hey. hobane ke tseba ditlolo tsa ka sebe se ka se phela ka mehla ntate Motaung taba yena monna yena wa hae so kgatwa e nka ho nka kgatwa e nepaetseng ya ka mohlatswa la mo lokisa Oh, yes. modimo jale ha o ile wa wena se ke wa boela wa kgutlela moo ntate Motaung o utlwa Dafita na hore momamedi o utlwa na hore O rata nnete pelong ya motho. o ka halang ke nnete pelong diphoso tsa maobane ha re na o di pheta hape ntate Motaung e ka re ka bana le session le monna eno a re shebane mahlong Moruti wa ka. jwale re tle re mo hlomolle yena ke monna wa sebele ya re ke entse diphoso Hallelujah. ha ke ipat ha blame mfuma ha butla mo a blame mo Ah, ho hang. Ah, ho hang. wa sebele ha blame mme wa hae ha mo blame Oh, ho hang. blame yena hore
modimo nampile ai Maine jo a dimile ai ka bapala ka letlotlo le modimo a mpilello jole ha nyoloha jolo ka ngwana behlaso ai ke tla tsoha ke honda are ke setsetse le hodimo le wena ke sa tshwanela o bitswa mora wa hao ai Maine o mponketse e mong wa bahlanka ba auka wang amohe le hanka ba mo sebeletsi uki ntate Motaung ke kopa monna ya mo le ye mo mme ke kopa re ke mpe ke shebise ka hore na re tla bua ka bo metsatsi le are ke re belle are ke re khotsofalle seo modimo a re fileng sona are bolokelle ho baballa ba le ntiso le kalosong ya rona are be mohlala ho bana ba rona ntate Motaung re tla silele ntate mong ha tsama le mora wa hae ntate no o tsama ka pele hore o bontsha moratsi tsama moruti mora o tla ka morao ntate no ba hetla re ho yena o hate hantle sesa hate hantle o ska ba we mora re ho yena ntate o ske wa tsenye hakana hallelujah nna ke hata mo hatile jale ntwende ko pantir wena hata hantle o ba ke tlo hata mo hatileng teng me ha o ka hata hantle ke ka lahle ntate ka lebitso la morena Jesu ke a rapela o tsengo di mamonna ye mo le mo ore re be le nnete dipelong tsa rona hallelujah me jalo ka mongodi wa lengolo lena hallelujah ya pelo e bulehileng amen ko pa re tshwarele melato ya rona modimo re a o tlaila re a o fosa sho phamisa monna ye molemo sela nnete ke be jalo ka kenare ka haro methapo ya yona e rare dipelong tsa rona re etele malapa ka nnete metseng e re phelang ho yona e be rona mehlala ya nnete re rate modimo re rate balekane ba rona le modimo ke bua mo ngateng empa ke hlalosa hore ntate a rate mofumahadi wa hao a mo hlokomele ntate re ya mo ka lengolo lena la monna banna ba bangata ba thusahetse ka jeno pele re lahlehela ho kgale katiso ho rona pele ka lebitso la morena Jesu Kriste amen jo moruti Maine hai ke a leboa Eriki a re a leboa bontate ka lenaneo lena ke a leboa hle monna Eric Mtlai o re ngolletse o re ke a leboa e mong ke mona ke tlali Mofokeng o re ai lebogang yena wa thotse o re ntate Maine khotso bobo le yena a re ha re leboe ntate good day Pinity le yena re batunga e mong ke yona o re ngolletse mona a re ba mphenga machate a re hallelujah a re ntate re a leboa moruti Maine le wena Motaung ka lenaneo lena moruti Maine la ba buima lenaneo man hallelujah ke a leboa ke lebile le wena bua mmono hle e re fane ka sebaka tshebeletsong ya o seng hona sho le re ke lenaneo ke la ai ke a leboa bana beso tabe ladies ke a leboa Selwane ke a leboa ai hata hantle ntate Phineas ditlhare ke a leboa bana beso ke leboa haholo ke leboa menahane sho lenaneo le matla hakana ai ke a leboa hle batho ba batle ke a leboa modimo a letse hantle rona nako se ile kananyana
ka mona e se le kananyana motho so tla re khotso salang hantle ho so kae ke a leboa modimo letse hantle ka dinako tsohle re a leboa dilemo tse motho di sebeditseng mona re a leboa le sebaka seo modimo ile nga re fa sona re ka katelbo moruti Maine khotso ya Jesu re a leboa amen nako ya rona e se ile kana monyako kuona ha